da·alni gitalgipa vlog video-na. Imna da·alde chinga nok rikenga, da·alde a·bachengaha. Imna mistrirangba bang·e ra·a, dal·akoba ra·a, chonakoba ra·a. Da·alde beam matchotna nanggen. Me·chik mistri changgipako ra·aha chinga da·alde. Ian Turaoni ong·a. Tura Matchakolni ong·a uan. Aro iarang sadusa ong·a. Supermarket-ko rikgipani chawarirang ong·a, bilongen iarang changa. Mistri changa, head mistrina 700, second mistrina 600 on·enga. Da·alde beam matchotna nanggen. Imna ian chingni nokko rikgiparang ong·a. Da·alde chinga ia beam-ko matchotna nanggen. Bilongen changa ia me·chik. Ian chingni nokko rikgiparang ong·a. Da·alde chingni nokko rikgiparangko anga mesokatenga. Saoba namnikgenchimode like ka·bo. Ia me·chik mistriko namnikgenchimode share ka·bo. Gimina saoba gitalgipa mande ong·genchimode channel-ko subscribe ka·e donangbo. Sakantikon mitela. Nisenggipa sakantikon.